Chai, my people, e don happen again o. There is fire on the mountain. Una see these children wey una dey see for inside this car with Judy Austin sister? Na Judy Austin children wey she born for Mr. Obasi Emmanuel o. Una remember a few weeks ago when Judy Austin mama, Mrs. Evelyn Moghalu, cry come out for social media, where e go meet our violence headquarter, Gistlover, say omo, Judy Austin has become the most irresponsible mother ever that liveth on earth. Say Judy Austin no dey even dey care, she no even dey bother whether she get children wey dey live with her for village. As an elderly woman like her, Judy Austin no dey even dey bring upkeep money for her children. Even in September, when school resume, Judy Austin no fit send school fees come for these children make dem take resume school. Mama Judy Austin, Mrs. Evelyn Moghalu, come cry come out make Judy Austin come take responsibility of her children, because she never see irresponsible and heartless mother like Judy Austin for life before. You dey take care of the one wey you born for Yul Edochie. You abandon the one wey you born for your previous marriage. Like, who does that? My people, na so the matter come dey trend for social media o. To the extent dem come even talk say the senior daughter of Judy Austin sef don even carry belle. We don't know how true is that o. Allegedly, rumor circulate am for social media. Guys, we just dey hear am now again, even with evidence. Evidence dey o, but because Judy Austin go explain tire. Say na her own younger sister, her partner in crime, that her sister, her only sister wey she get for life, Augusta Dima. If una know her for Instagram, una go know say omo, she has been supporting Judy Austin for snatching another woman's husband. Yes, birds of same feather flocks together. Say after their mama don reject those children, make Judy Austin come carry those children. As a mother, you suppose care for your children. You suppose get equal love for your children, if at all say you no wan carry them enter your husband house. But at least dey bring money come, make dem take dey take care of these children. They are not looking good at all. Children of celebrity children, you call yourself a celebrity. Your husband, Yul Edochie, dey gallivant for social media, dey carry himself up and down, say he na politician, he na big man, he don even open company, he see Millie Global Limited, una deal with real estate. You guys has property in Abuja, Lagos, and the United States of America, and yet you cannot take proper care of your children. Your children no even dey school as we are speaking. My people, dem say after Judy Austin mama, Mrs. Moghalu, come come out say make Judy Austin come carry her children because of the shame wey the matter don take enter social media. Na im Judy Austin come send her younger sister wey dem dey call Augusta Dima, make she go dey take care of the children. Guys, the videos and pictures are all over social media. E even dey for Augusta Dima page for Instagram. Say na she now, na im come dey take care of Judy Austin children. Judy Austin truly don abandon those children, say she no wan care because of whatever differences she had with her ex-husband, Mr. Obasi Emmanuel. Ha! I dey talk am na. I talk am say no matter what, make una no allow una children dey suffer the sins, the nemesis of both of una, like the parents. Anything wey una see for marriage, e go well o, e no go well, make una no allow the children to be subjected to the sins and nemesis wey go come be say last last, dem no go get that love from parents. How can Judy Austin abandon her own children, even at a very tender age o? Dem say e don tey when Judy Austin leave those children for im mama for Anambra State, Idemili to be precise. These children sef don even dey grow. Una dey see dem for inside this video now. Na dem be this. Na Augusta, Judy Austin sister, na im be this. Na Judy Austin two children, na im be that one for the back of the car. How Judy Austin go leave those children now? This Augusta wey no even dey husband house, this Augusta wey be say her lifestyle no even dey okay. Now e go come dey introduce these children to bad thing. Nothing like say young girl dey grow dey come, she go get motherly love and care wey go dey teach am, dey put am through how life be. Tomorrow now, these children go come enter street. Well, I won't be surprised. After all, their mother sef, she was jumping from one man to another. If at the age of 33, according to Judy Austin, say she's 33 years old, she don marry three men or she don date three men wey she born for, then why her daughter no go follow her footstep? Omo, Nigerians online in-laws don storm Augusta comment section. Judy Austin younger sister say, no introduce these children to people husband o. No introduce these children to the kind life wey you dey live, because at this your age, you are not even married. You have been supporting Judy Austin, posting her up and down. Dey celebrate Yul Edochie on every of his wins. That time when e be say dem never even know say na your sister Judy Austin, na im go come break the marriage between Yul and May. You were celebrating Yul up and down because you and your sister Judy Austin una get mission. How can two sisters be this heartless and wicked? My people, no be small thing o. Online in-laws don dey tell Augusta for comment section say, you wan use style take show us Judy Austin kids, abi? Make sure say you take proper care of them o. If your own biological mother can abandon these children, if she can call out Judy Austin to come take proper care of these kids, how are you going to take care of them without Judy Austin? That one na the question wey dem don dey ask Judy Austin sister for comment section. If Judy Austin, wey be the biological mother of these kids, no fit take proper care of them, if she can abandon these children, we no know why Judy Austin no give these kids the privilege, the love, the attention wey she dey also give Yul Edochie children. No be crime if these children even come spend time with Judy Austin for house. No be bad thing if Judy Austin go carry these children for holiday time. Make dem come still spend holiday with their step sisters or brothers. I don't know whether na girl Judy Austin born of recent, abi na boy. Q2 Juice say na boy. So meaning na two boys na im Judy Austin don born for Yul Edochie. Why Judy Austin dey show only Yul Edochie children love and care? As mother, you suppose get equal love for all your children. My people, so it wasn't a rumor when we heard that Judy Austin's mom, Mrs. Evelyn Moghalu, cried out that Judy Austin is the most irresponsible, heartless, and wicked mother. Say for over 8 months now, Judy Austin never send upkeep money come. Judy Austin no even know whether her children go chop. Judy Austin no even know whether her children go resume school, even while other children don resume since September. Make Judy Austin come carry her children. So last last na true, because for Judy Austin sister to come dey with these children, then una go know say na true, because Judy Austin sister Augusta no dey live for Anambra. She based in Enugu. So therefore, these kids are now living in Enugu with Judy Austin's sister Augusta. My people, make una come see Judy Austin o. Wetin gbola go cause her? She don abandon her children. She don abandon the two children wey don even grow. Nobody know pikin wey go stand for you tomorrow. Nobody know pikin wey go do for you tomorrow. You have to give your children equal love, no matter what transpired, no matter what happened between you and their father. Make una no allow una children dey suffer the sins of you and your partner, because they were not there when both of una see wetin una see, wey come lead una to una separate ways. Let's try and learn to give our children equal love, no matter the circumstances surrounding how you and that partner take go una separate ways. My people, make una drop una comment. Na Judy Austin sister, na im come dey take care of Judy Austin children, and the kind lifestyle wey dem say that girl dey teach these kids, dem say it's not good at all. In every rumor, there must be an atom of truth. Make una see wetin Yul Edochie turn Judy Austin to. Such a wicked and heartless mother. And wow. My people, drop your comments at the comment section. This na Baz News. God bless you massively. Stay tuned for more updates. And always remember to put up the post notification bell so that anytime I upload any latest updates like this, you will get notified and be the first to watch. I will see you all on my next upload. Make una give Judy Austin small advice for the comment section, because as a mother of four, she suppose get equal love for all her children. How she go abandon her children even at a tender age with their mom, and yet she no even fit take care of those children financially. As we speak, they say these children no even dey school.